ANTL servisu hamutuk FCH realiza teste durante loron rua ba operasiaun hamutuk 54. Atividade teste ne'e realiza salaun Ministériu Transporte no Komunikasaun iha Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 31 fulan Jullu tinan 2024. Diretora Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Júlia Aparício hatete, iha programa prioridade tolu, hanesan área saúde, enjeñaria, no iha área direitu, inklui siénsias sosiais aplikadas sira hanesan turizmu. No teste daudaun ne'e, programa ANTL nian, maibé fundu ne'e mai husi FCH, nune'e instituisaun rua ne'e servisu hamutuk hodi garante transparénsia. Portantu, totál benefisiáriu sira ne'ebé tuir teste daudaun ne'e hamutuk ema na'in 52, no instituisaun rua ne'e sei forma ekipa de júri, hafoin teste sei halo selesaun liuhusi prosesu ne'ebé transparénsia. FCH nia esperansa maka garantia transparénsia no kualidade katak buat hotu-hotu la'o tuir prosesu ne'ebé justu no loloos. Nune'e bele hetan benefisiáriu sira ne'ebé iha duni kualidade no bainhira bá hasai estudu iha rai-li'ur, depois de remata, fila mai bele kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Iha nonu governu nia programa ne'e, iha prioridade tolu, primeiru, ba área saúde, segundu ba iha área enjeñaria, terseiru direitu, no mós ba siénsias sosiais aplikadas sira hanesan turizmu, sira seluk. Tanba ne'e maka implementa nonu governu nia programa ida-ne'e, entaun FDCH, programa ida agora daudaun ami halo teste ne'e programa ANATL ninian. Ne'ebé ninia prezidente maka señór Romualdo, ne'e programa ninian, maibé tanba fundu ne'e mai husi FDCH, entaun ami servisu hamutuk para garante transparénsia. Agora daudaun iha estudante sira ne'ebé tuir teste, sira iha 52 mak iha ne'e, maibé ami, selesaun ne'ebé ami halo ne'e la'ós husi ANATL mesak, maibé ami hamutuk ho FDCH, ami forma ekipa ida júri, depois ami halo selesaun, ne'ebé buat hotu-hotu ami halo transparénsia. Orsida kona-ba totál, buat seluk ne'e orsida prezidente ANATL sei esplika, maibé parte FDCH, ami-nia esperansa maka ne'e ami hakarak garante transparénsia, garante ami kualidade, ne'e katak buat hotu-hotu tenke la'o tuir prosesu ne'ebé justu no loloos, hodi nune'e ita bele hetan ita-nia joven sira, estudante sira ne'ebé iha duni kualidade, atu nune'e sira bá eskola no fila mai ne'e bele kontribui ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu, liuliu iha parte aviasaun ninian. Tanba ne'e maka orsida parte tékniku ho saida ne'e prezidente ANATL maka sei esplika, maibé husi FDCH nu'udar diretór ezekutivu dehan de'it katak ami garante transparénsia no garante kualidade. Tanba ne'e maka ami profesór sira husi Politeknik Indonézia nian, mak sira mak mai fó testing. Ami só fasilita de'it. FDCH só no ANATL só fasilita sira, garante sira-nia billete aviaun, ou sira-nia hahán iha ne'e durante loron rua tolu ne'e, ami garante ida-ne'e, mas buat hotu-hotu, ami, importante maka ne'e, ami hakarak garante transparénsia no kualidade para ema hotu-hotu bele partisipa iha laran. Enkuantu prezidente ANTL Romualdo António Soares da Silva hatete, teste ida-ne'e realiza tanba ANTL servisu hamutuk FCH hodi prepara bolsa estudu ba bolseiru sira. No daudaun ne'e bolseiru hamutuk na'in 29 maka atu bá halo estudu iha Palembang, Indonézia, no mós iha Surabaya, ne'ebé falla ba parte tolu. Testing ne'e ami servisu hamutuk ho ANATL em acordo ho FDCH, servisu hamutuk hodi halo, prepara bolsa estudu ba ita-nia alin sira, ita-nia oan sira. I ao mesmo tempo, ami mós iha servisu hamutuk ho kontratu ho Politeknik husi Indonézia nian. Ho ida-ne'e maka, ida-ne'e hala'o, ida-ne'e sei la hasai ida-ne'e ba angkatan keempat ona. Ho ida-ne'e maka, primeiru, sira-ne'e primeiru angkatan ne'e, sira agora daudaun servisu tiha ona. Iha bolseiru husi FDCH, na'in neen servisu tiha ona, mós iha Mandiri. I ba sira agora kontinua fatin Indonézia, mós iha bolseiru, mós iha Mandiri. Mandiri ne'e katak sira ne'ebé selu mesak. Agora ohin hanesan diretór ezekutivu esplika tiha ona katak ami agora daudaun iha bolseiru ba 29 pessoas. Atu bá halo eskola iha Indonézia, iha Palembang, iha Curug, no mós iha Surabaya rasik. Ami fahe ba parte tolu. Ho ida-ne'e maka atu dehan katak hanesan ohin diretór ezekutivu esplika ona katak, Testing ne'e la'ós tutur ba Anatel mesak halo, lae. Servisu hamutuk ho FDCH, hahú husi loke aplikasaun ba iha bolseiru sira, no mós halo selesaun dokumentus, ami servisu hamutuk ho FDCH mak halo, forma ekipa hodi halo, i no mós to'o ohin loron halo ezame ou testing. Hahú ohin dehan katak to'o ona katak komesa husi 167 pessoas mós apply. Depois ekipa ne'e halo evaluasaun ou selesaun, hetan 56 maka selesionadu, i no mós ohin tuir ezame ne'e 52 pessoas, kuatru la marka prezensa. Ho ida-ne'e mak sira halo testing ne'e. I testing ne'e mós ohin sei halo, ohin kedas sei fó sai rezultadu, no mós ohin kedas sei halo entrevista. Rezultadu ba finál, kedas, tanba ekipa ne'e mai loron haat. Ohin aban-bainrua i segunda sira fila. Entaun, ami tenta tenke servisu ho schedule ne'ebé iha ona, i sei prepara buat ne'e to'o iha sábadu, hotu-hotu tenke rezultadu iha hotu ne'e. Ho ida-ne'e, depois ami tama ona ba iha preparasaun sira-nia dokumentus para setembru sira bele fila ba ou arranka ba Indonézia hodi halo estudu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.